Oke bro, jadi kita akan coba ini RS King Kolong Medan ini ya. Nah kemarin kita udah review ini motor dan udah kita apa tadi ya. Nah ini knalpotnya knalpot kolong chrome ya. Ini udah pernah saya review sebelumnya. Aduh sampah bro. Jadi kita mau test ride jalan-jalan sekitar sinilah, sekitar Pancing lah ya kan. Nah ini RS King SE video konten saya yang terakhir, tapi ini knalpotnya diganti pakai knalpot kolong ya, ukuran lambung berapa nih, 28 kalau nggak salah ya, 38 yang udah chrome. Nah terus ini udah chrome-chromean ya, udah pernah saya review sebelumnya ya. Itu ownernya tuh Bang Juni ya, itu Bang Kokoina. Kita lagi ada di bengkel Kokoina Projects. Oke, kita akan test ride aja ya motor ini. Sensasinya naik RS King Kolong Ngorok Medan ya kan. Iya Oke bro, kita tes jalan dulu ya. Wah ringan ini bro, kita coba keliling-kelilingnya. Enak ya. Kita bawa RS King Kolong ya, ngorok nih bro. Wah tapi padat nih bro, enak kolong nih ya. Jadi di YouTube aku belum pernah bawa RS King Kolong sebelumnya. Jadi inilah pertama kali kita naik RS King Kolong ya kan. Kita keliling-keliling aja bro. Wah enak ya. Ini operasi 175 bro, kata ownernya ya. Dexel blimbing operasi 175. Suaranya lumayan ya. Ini pakai lambung 38 ya, 38. Ini pakai lambung 38 chrome. Ngeri-ngeri sih bawa di sini ya, karena padat bro. Kita keliling-keliling aja ya naik RS King ini. Sedap ya. Tapi ownernya bilang sih katanya lebih, kalau mau lebih enak lagi pakai knalpot kolong karat ya kalau RS King ini. Aku nggak tahu sih bedanya gimana, cuman perbedaannya sih lebih terasa di suara ya. Suara lebih terasa beda ya. Kemudian power juga katanya lebih enak yang karat sih daripada yang chrome. Ya kalian lah yang pecinta King ini ya, bisa komen-komen di video ini lah ya kan. Apa memang betul seperti itu apa gimana? Memang kalau segi riding ya, posisi riding memang RS King ini paling sedap sih ya. Tangan sama sekali nggak capek nih bro. Ini ngorok nih. Aduh tangan aku licin pula nih, kena oli tadi. Wah ringan kali bro. Tangan aku berminyak bro. Kayaknya kita harus kesan dulu deh. Kita mau bagusin
Aduh, licin kali tanganku, Bray. Coba kita bersihkan dulu ya. Ini sama oli. Apaan tuh? Aduh, nggak ada tisu pula. Itulah. Licin, Bray. Megangnya karena tadi pegang oli ya, jadi kita harus bersihkan dulu gini. Wah, takut aja sih pokoknya. Naik pokoknya, karena ban kecil ya kan. Ringan, Bray, tarikannya ya. Ini kalau misalnya lambungnya digedein lagi katanya lebih enak lagi, Bray. Oh. Ah, gila sih tenaganya ya. Wah, gila. Sedap ya. Oversize 175. Nih, Bray, bawa Air King ini. Aduh, pegel, Bray. Wah. Sedap. Mantap kali ya. Sedap ya. Wow.